Último cuarto. 6-6-57. Rafael maneja la pelota. Arriba Meilín. Siendo malabares con ella. Rafael. Con Fanuel perdió pelota. Con el COVID, la jugada rápida, el gancho, falla. El balón lo tiene. Adelante. Rafael, la topoita. Canasto. 6-8-57. Arriba el balón la tiene. El número 14 va hasta arriba. Con la tabla. Buen canasto. Ángel Peralta maneja el balón ahora. ...6-8-59... Buena combinación con Luigi, debajo del mango. Buena jugada. Atrás otra vez. Es el novatito, se coló. Otro 4 pasos. Falla el canasto. El rebote lo tiene el 14. Sergelín en suspensión. Falla la canasta. Manuel. Hanley. Adelante. En bandeja. Falla el canasto. La saca Sergelín de 3. Falla el canasto grande. Y ahí está la falta. Balón para Hanley al fondo. Con problema. Balazo. Meilín, la zurda. Canasto. 7-2-5-9. El Kobe tiene pelota frente a Meilín. La corta, buena combinación en bandeja. Canasto. 7-4-5-9. La presión montada otra vez. Sergelín. 2-3-4 pasos. El gancho. Falla. Balón arriba. La rebota. Luigi, el balazo con Hanley Peralta. 2-3-4 pasos. La combinación mortal debajo del mango. Falla. El rebote lo tiene Núñez. Sergelín ahora. Haciendo malabares con ella. En el giro. La saca. Puchongo sentado de 3. Falla la canasta grande. El balón la tiene Manuel. Rafael. Hasta arriba. Debajo del mango. No le gustó el queso. Hanley. En el giro. Falla también. El balón lo tiene Puchungo. El Kobe. Hace los malabares con ella. Hasta arriba. Chufló. Buen canasto.